Selamat lemai. Puji Tuhan. Selamat betemu baru bala menyadi ti dikesayau aku dalam Jesus Kristus. Enggau awak tu aku sekali agi datai meransang kitai semua enggau jaku Tuhan nyadi berekat ba pengidup aku sekumbang aku ti udah nitihka Tuhan. Aku arapka kita bela begunaka jaku peransang ari Bup Kudus ukai semina meri peransang tang mega deka ngasuh kitai tetap netapka diri idup enggau Tuhan. Amen. Nya alai sebedau kitai berengkah enggau pengawa kitai ti gempuru malam tu, malam hari lima, aram kitai datai ngagai Tuhan dulu. Minta pemendar ari Tuhan. Awak kitai ulih bekenang ke jaku iya meransang diri sendiri. Kitai datai ngagai Tuhan. Allah Taala Apai kami ti kudus, diatu kami datai ngadap Nuan. Kami datai ngemaruhka diri di mua Nuan. Kami ka belajar, kami begunaka Roh Nuan ngajar kami. Awakka kami ulih belematika jaku Nuan ti kudus, jaku Nuan ti idup, jaku Nuan ti berekuasa nya. Apai ti penuh pengasih, tulung kami, saup kami lebuh kami belematika jaku Nuan. Lebuh kami belajar berundingka jaku Nuan, tulung kami, saup kami. Ngena penemu ti kemisi kami, ngena runding ti kemisi kami, kami enda ulih belematika jaku Nuan ti kudus, jaku Nuan ti berekuasa, jaku Nuan ti idup, jaku Nuan ti mulia. Semina ulih saup Nuan nengah Roh Kudus Nuan, baru kami ulih mereti. Nya alai kami begunaka Roh Kudus Nuan. Tuhan, terima kasih. Tuhan bagi nembiak Nuan ti bejaku ditu malam tu minta pemendar ari Nuan. Awakka aku ulih berkunsi ke jaku Nuan tu kena meransang, kena ngangkatka pengarap bala menyadi aku enggau aku empu mega Tuhan. Ngambika semua kami idup di dalam jari Nuan ti berkuasa. Apai, terima kasih. Oleh Jesus Tuhan, kami enda besampi, kami nyerah gempuru kami tu. Ari pun nyentuk penembu lagi, semua nya ba jari Nuan ti bekuasa. Oleh Jesus Tuhan kami, kami enda besampi minta semua tu. Amen. Puji nama Tuhan. Nyadi kita dah ninga jaku Tuhan hari minggu tu. Tadi cukup meransang kitai. Kitai peraya Tuhan terus merekatka menyadi kitai ti ngungsika jaku Tuhan. Enggau ati ti rela. Enggau ati ti lempung. Nya alai aku mega datai enggau ati ti rela ti lempung deka meransang kitai semua. Nyadi jaku Tuhan ka diambi aku kena aku meransang kitai semua sapa bisi Bup Kudus Au, sapa kitai bisi Bup Kudus dia? Tolong buka enggau aku ba bup Pengulu, ba sepekan lama au. Bup Pengulu bagi dua ayat dua. Bup Pengulu bagi dua ayat dua ku iya munyi tu. Udah temu? Ti udah aku macha ke kitai au. Ayat dua. Bup Pengulu pasal kedua ayat dua ku iya munyi tu, Kita enda tau sekali-kali ngaga sempekat enggau orang ke diau di menua tu. Kita enda tau enda ngeruntuhka alta sida. Anang kita enda ngereja. Anang kita enda ngereja utai ti diasuh aku. Tang ngereja utai ti enda disagi aku. Ku ngulang baru. Bup Pengulu bagi dua, ayat dua ku munyi tu. Kita enda tau sekali-kali ngaga sempekat enggau orang ke diau di menua tu, ku Bup Kudus. Kita enda tau enda ngeruntuhka alta sida. Tang kita enda ngereja utai ti diasuh aku. Tang ngereja utai ti enda disagi aku. Nya alai kena nyimpul semua iya menyadi, kenang kitai malam tu iya nya. Perumpak pengerusak pendiau mensia. Perumpak ngerusak pendiau mensia. Nama kebuah munsuh nyerang orang ti arapka Tuhan? Ti kitai macha ditu tadi ba tang bup Pengulu bagi dua ayat dua tu Tuhan bejaku enggau orang bansa Israel. Ku Tuhan madah ngagai sida, Kita enda tau sekali-kali ngaga sempekat enggau orang ke diau di menua tu. Ingat, ti nuan negatif, nuan salah reti jaku tu. Tang ti nuan positif di mua Tuhan, jujur di mua Tuhan, nuan Ukai ngaga sepekat enggau orang ke diau di menua tu, iya nya mensia sebaka nuan enggau aku, bansa ugama ti begulai enggau aku, ukai nya iya menyadi. Tang nuan ngaga sepekat enggau orang ke diau menua tu, iya nya sapa? Ku iya, kita enda tau enda ngeruntuhka alta sida, iya nya Satan. Alta Satan. Amin. Tang kita enda ngereja utai ti diasuh aku, ku Tuhan. Tang ngereja utai ti enda disagi aku. Orang Israel lebuh dah datai di menua Kanaan, dia sida iya diau ba menua ti mayuh orang ke enda nemu Tuhan, lalu bisi alta endur orang besembah dia. Lalu sida datai dia enda ngeruntuhka alta nya. Malahan sida iya ngereja utai ke enda diasuh Tuhan. Anang ngaga sepekat enggau orang ke diau. Arti nya nemu kita sepekat ya. Nya alai ba bup Pengulu bagi tiga, ah, bagi dua ayat tiga, ayat tiga ku iya, nya alai aku madah ngagai kita ku Tuhan, diatu aku enggai muru bansa orang tu ari menua ari mua kita lebuh kita nyerang. Ku ngulang baru, Nya alai aku madah ngagai kita diatu, ku Tuhan, Aku enggai muru bansa orang tu ari mua kita lebuh kita nyerang. Sida deka nyadi munsuh kita, lalu kita deka disintak panjuk sida lalu nyembah petara sida. Nah, dalam ayat tu menyadi ditu madah, ku Tuhan madah, Aku enggai muru bansa orang tu ari mua kita lebuh kita nyerang. Amin. Sapa selalu diserang nuan? Tiap kali nuan besampi, nuan tentu nyerang Setan. Sapa bala kaban Setan? Iya ti perumpak, iya ti ngerusak pendiau nuan. Menyadi, sapa orang tu? Au, sida deka nyadi munsuh kita, ku iya. Iya nya munsuh kitai. Tuhan, aku ringat anang ngasuh aku ringat. Munsuh kitai pengeringat. Aku enggai bedosa tang bedosa majak ke nyerang kitai. Amin. Ku enggai bula tang pemula datai belama. Amin. Ku enggai ngencuri tang ngencuri datai belama ngagai aku. Amin. Aku enggai enggau orang nyembah Petara tu, nya ke datai ngagai aku. Nya meh munsuh nuan. Sida deka nyadi munsuh kita lalu kita deka nyadi ka disintak panjuk sida iya lalu nyembah Petara sida. Iya nya nuan disintak panjuk pencuri. Pemula, penipu, pengelakar, enggau semua pemunuh pengerusak. Nya meti perumpak ngerusak pendiau mensia ku aku madah enggau kitai. Kenang kitai malam tu. Menyalam Tuhan Yesus Kristus. Nya meh munsuh kitai. Kitai enda bemunsuh enggau iya ke dipeda mata kitai. Kitai meda ba Epesus bagi berapa? Bagi enam iya ti madah. Kitai ukai bemunsuh enggau darah enggau dagin, tang kitai bemunsuh enggau iya ke enda dipeda, iya nya antu sitan ti bekereja ngena pengeringat, ngena penchuri, ngena pemula, ngena penipu, ngena pengelakar. Amin. Iya ngerumpak nuan. Lebuh nuan bisi duit ringgit, iya ngasuh nuan, ukai ngasuh nuan meri ke Tuhan tang ngasuh nuan. Kini ke endur? Beri ke tiket 4D. Kini ke endur? Kena deh meli dadah ku iya. Kini endur kena meli arak bisa. Kini endur kena deh nyabung. Kini endur aaa mayuh agi utai bukai. Nya iya ngerumpak, iya ngerusak pendiau nuan. Nya meh munsuh kitai enggai kitai ngumbai au laban Tuhan madah kita enda sekali-kali ngaga sepekat enggau orang diau di menua tu ku iya. Kita enda tau enda ngeruntuhka alta sida. Nama alta Setan? Iya nya penyumbung, pengamu, pengerangka. Peninggi ati, temegah, nya alta iya. Tang kita ngereja, tang kita enda ngereja utai ke diasuh aku, ku Tuhan. Tang ngereja utai ke enda disagi aku. Nya alai aku madah ngagai kita diatu, ku Tuhan, aku enggai muru bansa orang tu ari mua kita ti nyerang iya. Lebuh kita nyerang iya. Haa, ingat, kitai ukai belaban enggau orang di luar din, tang belaban enggau orang ke di dalam kitai empu. Amin. Munsuh kitai nya di dalam kitai empu. Ya. Tuhan madah, walaupun kita dah nerima Tuhan dah nemu Tuhan, sida nya agi mengkang dia. Tuhan enggai muru iya ari kitai. Tuhan enggai nyauh nyauh ke ari kitai. Nya alai ku iya, sida deka nyadi munsuh kita, lalu kita deka disintak panjuk sida nyembah Petara ngapa. Amin. Lagi kita ninga cerita iya. Nya alai ku Tuhan ba Pengulu bagi dua ayat ke 22, ku iya, aku deka ngena bansa nya kena ngabas sekali ke orang Israel deka nitihka jalai aku, baka kini sida tau ke enggai, ku iya. Nama kebuah Tuhan ngelakka kuasa nya? Semak kena iya ngabas pengarap orang Kristian ai nya ngasi. Nama kebuah Tuhan enggai muru te nya ari ati kitai, ari pendiau kitai? Kena iya ngabas penalam pengarap enggau penuluk kitai ke Tuhan. Ku iya ditu madah, iya ke sebenar ti kitai amat-amat ngasi, amat taluk ke Tuhan, orang nya automatik keluar. Amin. Ti kitai ke nganchurka takhta iya, iya nya penyumbung, temegah. Au. Ingin dipuji, nya takhta setan magang. Nya enda tau enda diruntuh alai idup kitai ku Tuhan. Nya alai ditu iya madah, Aku ngena bansa nya ke, arti nya pengawa setan tadi kena ngabas sekali ke orang Israel nitihka jalai aku, baka ni sida tauka enggai, tauka enda. Nya kebuah Tuhan ngelakka kuasa-kuasa nya. Bendar-bendar kitai muji Tuhan. Agi ga pengidup kitai baka enda nemu Tuhan. Bendar-bendar kitai besembiang. Agi kitai baka orang ke enda besembiang. Bendar-bendar kitai bekereja. Agi kitai bekereja baka orang ke enda nemu Tuhan. Amin. Nya pendiau orang ke enda nemu Tuhan, nya ga pendiau kitai. Orang ka nyabung kitai mega nyabung, orang ka bejudi kitai ka bejudi, orang ka ngirup arak ka ngirup arak. Enggau bemacham-macham agi utai. Tang Tuhan ngelakka nya kena nentuka kitai amat ke enda kitai nitihka Tuhan. Nya alai ku iya, aku deka ngena bansa orang nya kena ngabas sekalika orang Israel ataupun kita nitihka jalai aku, baka ini kita tauka enggai, ku iya. Nya kebuah Tuhan. Nya alai ba Matthew bagi ke 12 ayat ke 3 ayat ke 43 hingga 45 ku munyi tu, ku Jesus bejaku. Ba Injil Matthew bagi 12 ayat ke 43 ngagai 45 ku iya, lebuh roh ti jai pansut ari orang, iya nengah menua ti rangkai, ngiga endur alai belelak, tang iya nadai tetemuka endur nya. Udah nya iya bejaku, Aku deka pulai baru ngagai rumah ti ditinggalka aku, aku, ditinggalka aku. Lebuh iya datai ba endur rumah nya, nemu rumah nya puang, udah nya disapu enggau dikemas. Udah nya iya pansut lalu mai tujuh iku roh ti bukai ti jai agi ari iya empu. Lalu sida tama dia, diau dia. Lalu pendiau orang ke jai agi ari iya ke terubah. Baka nya meh utai ti nyadi nyadi ba rebak ke jai diatu, ku Tuhan Jesus. Menyadi. Nya alai kitai meda mayuh orang Kristian lebih teruk agi orang ke enda Kristian. Orang ke ngemai nemu Tuhan lebih teruk ari orang ke enda nemu Tuhan. Nama kebuah? Laban lebuh sida nerima Jesus Kristus, Ah, Tuhan, aku bedosa. Aku udah bepenyalah ngelaban Nuan. Sehari tu aku mutus ati nitihka Nuan, aku nyerahka idup ngagai Nuan, beri Roh Kudus diau dalam aku. Okey. Lebuh Roh Kudus diau dalam kitai, lalu semua utai bukai, hobi kitai, pengalaman idup kitai keluar magang-magang munsuh kitai. Suba pangan tada nya jadi munsuh. Lebuh roh Tuhan, lebuh kita nerima Tuhan, terserah ke Tuhan, sida nyadi munsuh. Sebedau kita nemu Tuhan, nya meh pangan kitai, nya mereti begulai enggau kitai dalam hidup kitai, berunding ba ati kitai. Tang sepengudah kitai arap Tuhan, sida iya dikeluarka ari kitai. Amin. Laban sida enda bulih begulai enggau Tuhan. Nya alai ku Jesus madah ditu, lebuh roh ti jai pansut ari orang, iya nengah menua ti rangkai ngiga endur alai belelak. Tang, iya nadai tetemuka endur nya. Udah nya iya bejaku, Aku deka pulai baru ngagai rumah ke ditinggalka aku. Lebuh iya datai ba endur rumah nya, iya nemu rumah nya puang, lalu disapu enggau dikemas. Udah nya iya pansut lalu mai tujuh iku. Ingat, anang enda bejaga au lebuh kitai udah nitihka Tuhan, anang enda bejaga. Ati runding mesti ka dikemas. Anang sekali-kali ingin ke utai ke dikereja orang ke enda nemu Tuhan. Anang sekali-kali nunda utai ke dikereja orang bansa bukai ke enda nemu Tuhan ti ngelingi kitai. Ingat, takhta Setan sumbung, temegah, tinggi ati mesti ka diruntuhka dulu. Udah nya, terus mening ngagai Tuhan. Pabila kita enda nerima Yesus nyadika Tuhan dan nyerah idup kita ngagai Tuhan. Laban orang nya munsuh tadi udah keluar, tang iya lebuh nadai tetemu iya ke nikal baru, iya meda idup kita udah diberesi dari kemas. Iya datai lalu iya mai tuju iku agi. Orang ke jai agi ari iya tama dalam idup kitai. Nya kebuah mayuh orang Kristian lebih teruk ari orang ke enda Kristian. Orang ke nemu Tuhan lebih teruk ari orang ke enda nemu Tuhan. Orang ti bejaku ulih mai jaku Tuhan tang pendiau enda ulih nitihka ajar Tuhan. Nama kebuah? Laban orang nya udah datai baru. Nya alai menyadi tu mih munsuh kitai. Au, tu meh orang ti ngerusak, ngerumpak pendiau kitai. Au, engka ke bisi duit kitai diasuh iya meli insap enda tau enda enda. Ke engka ti bisi ngemit asuh meli arak, engka ke bisi mit asuh kena meli tiket 4D, kena ti bisi mimit kena meli utai ke ukai ti ngenyang kitai. Nya alai Isaiah 55 ayat 2 nama ko Tuhan. Nama kebuah kita ngena gaji kita agi ga kita lapar ku iya. Datai ngagai aku ku Tuhan. Aku deka meri kita pemakai peri ku Tuhan. Bacha ba Isaiah 55 ayat 2. Bereti nya tadi Tuhan ngasuh kitai ngena semua berekat ti dikena kitai kena tai ngemesaika nama Tuhan. Tapi munsuh kitai iya nya sida pengerumpak, sida pengerusak tadi datai nipu manjuk kitai. Nya chara iya manjuk kitai menyadi asuh iya tetenguk, asuh iya gian kitai. Nya panjuk iya magang ngumpan kitai pengujung kitai ngerayap sebaka sida iya. Amin. Last sekali kitai dibai ngagai merinsa belama-lama di neraka. Ba 2 Peter bagi kedua ayat 20 ke munyi tu menyadi. Laban ti orang udah ngelarika diri ari pengamah dunya ulih penemu pasal Jesus Kristus ti Tuhan enggau Juruselamat kitai, lalu udah nya dipanjuk kuasa pengamah nya baru lalu alah. Nya meh iya manjuk kitai menjadi asuh iya gian tu, gian nya, gian tu, gian nya. Ba pengujung ku iya, pendiau orang nya deka jai agi ari iya ke terubah. Amin. Peda chara chara pangerusak, chara perumpak pengidup kitai iya nyerang kitai. Satu, maya kitai enda ngasika pesan Tuhan. Amen. Kedua, maya kitai lembau besampi. Ketiga, maya kitai udu mutap, mutap, mutap. Keempat, lebuh maya kitai dah ngejang nadai beduli ke Tuhan agi. Kelima, maya semengat tu nadai semengat agi gempuru. Gempuru asal udah-udah aja gempuru. Lalu keenam, apalagi lebuh kitai orang besampi kitai enda besampi. Menyadi ke enam-enam chara sida tu tadi deka ngerusak idup kitai. Nya alai keni kitai ulih menang ingat rubah ke dulu altar. Altar sida iya tadi ba idup kitai sumbung tinggi ati temegah nya. Baru kitai deka meda kuasa Tuhan nyereta kitai. Sida iya lari, sida ka masuk enda ulih masuk enti nadai altar sida iya ba kitai tang altar Roh Kudus bisi ba kitai iya nya pengerindu, pengasih, pengarap, pengadah enggau pandau kitai ba Tuhan. Sida iya enda ulih ngampir laban sida enda ulih betunga enggau altar Tuhan kudus. Amen. Altar setan kamah. Nya alai ku iya kitai ka dipanjuk, kitai ka dipujuk ku iya tadi. Nama ku iya? Lalu udah nya dipanjuk kuasa pengamah nya baru lalu alah. Ba pengujung iya pendiau orang nya deka jai agi ari keterubah. Tu meh kebuah kitai orang Kristian selalu diperansang taluk ka Tuhan. Ngambika kitai menyadi. Sebaka ni pun iya mujuk kitai, iya ngumpan kitai, iya manjuk kitai. Ti kitai macha jaku Tuhan selalu, kitai nemu nya panjuk sida iya. Amen. Iya ulih ngena mensia. Iya enda ngena utai ke jai, iya ngenan panjuk, iya ngumpan. Iya utai ke manah-manah magang, utai ke berega magang, utai ke dikingin kitai. Iya ke sera ati kitai. Nya kebuah kitai enda tau enda ingat. Anang enda ngasika pesan Tuhan. Anang enda macha jaku Tuhan. Amen. Anang ngutapka pengawa Tuhan. Anang nguji ngejang ari Tuhan. Nadai ngawa pukul tai. Nadai ngawa agi bisi peluang. Lak kita aja. Anang pia iya menyadi. Tuhan rinduka kitai. Nya alai awakka kitai terus mansang dalam Tuhan. Ingat munsuh kitai ah anang enda ingat. Munsuh kitai ukai mensia, ukai darah, ukai dagin. Tang munsuh kitai iya ti ngerusak pendiau kitai iya nya kuasa-kuasa setan. Nya kebuah iya madah tadi, kita enda tau sekali-kali enggau sepekat enggau orang ke diau di menua tu. Kita enda tau enda ngeruntuhka alta sida. Tang kita enda ngereja utai ke diasuh aku, ku Tuhan, tang ngereja utai ke enda disagi aku, iya nya lak ka dia. Enda ngawa nya. Iya iya kitai kitai enda ulih baka nya iya menyadi. Nuan bisi duit asuh nyabung manuk enggai nyabung nyabung. Enda ulih bejudi ngena daun terup ngena daun tui nama kena bejudi ngena online. Nah. Iya manjuk kitai semua nya menyadi. Nya alai kitai anang ingat nya mih munsuh kitai. Anang enda ingat pengamu tadi peninggi ati temegah nya alta Tuhan, alta setan enda tau enda di runtuh ke dalam idup kitai. Nya kebuah kitai enda tau enda selalu bejaga. Nya alai ku Tuhan aku madah ngagai kita diatu. Aku enggai muru bansa ratu ari mua kita lebuh kita nyerang. Malahan sida iya munsuh kitai nya ngetan panjuk. Ati nya enda betunga muang kitai iya ngena panjuk iya. Ti betunga muang lala kitai iya ka nganu kitai. Tang iya ngena panjuk tu enda nemu diri laban panjuk tentu diberi iya umpan. Umpan nya ngasuh kitai ngejar Tuhan. Jujung kitai nyembah Petara sida iya. Nya alai ku iya, sida deka nyadi munsuh kita, lalu kita deka disintak panjuk sida, lalu nyembah petara sida. Iya nya tinggi ati, temegah, sumbung. Lebuh ninga jaku Tuhan, oh ukai jaku Tuhan ngagai aku, nya ngagai sida iya. Lebuh kitai muji Tuhan, oh kami muji Tuhan enda baka sida iya. Enggau bemacham-macham agi chara. Reti nya kitai udah nyembah petara, iya nya pengerumpak, pengerusak pendiau kitai mensia. Amin. Jaku Tuhan enda panjai. Wak kitai bisi peluang besampi sebedau kitai tinduk, kitai serahka malam tu malam relima awakka pengawa Tuhan terus datai ngagai kitai ngelawa kitai awakka semua kuasa munsuh kitai keluar ari idup kitai menyadi. Amin. Ba kala kitai minta Tuhan buai ra aku ati ringan, ati temegah, ati sumbung dalam nama Jesus. Ku enggai nguna sida agi, aku ka ke nuan Tuhan ati ti baruh, ati ti nelap, ati ti siru, ati ti penuh pengenal enggau pengadang nitih ngasika nuan. Tu sampi kitai. Amin. Tuhan tentu ngamatka jaku iya. Aram kitai besampi. Terima kasih ya Tuhan ke jaku nuan. Kami nemu jaku nuan idup, jaku nuan berkuasa, jaku nuan tajam agi ari pedang ti bemata dua, tang jaku nuan ngubat kami. Jaku nuan nya nyerara kami ari kuasa pemetang. Jaku nuan nyerara kami ari munsuh kami nya setan. Jaku nuan nya nyerara kami ari semua utai ke ba dunya tu. Tang jaku nuan deka merekat kami ngena utai ke ba dunya tu. Deka merekat kami enggau jaku nuan ti meri pengidup. Deka meri merekat kami enggau ati ti liat, ati ti ngasi, ati ti taluk datai nuan. Tuhan, terima kasih berekat ke semua bala menyadi aku ke enggau aku malam tu. Nunga nuan. Tolong lawak Tuhan. Dini kami nak merti. Ajar kami Roh Kudus. Kami nemu jaku nuan tusah kami ka merati kia. Ti ngena runding, ngena penemu, ngena penau pemandai kami enda ulih mereti ke jaku nuan. Semina ulih tulung roh kuasa Roh Kudus nuan. Kami ulih mereti. Nyalai saut kami Roh Kudus. Terima kasih. Kami udah ngetu bejaku. Tuhan, tolong bejaku enggau kami. Tuhan, tolong ingatka kami. Kami ngai meda kami jauh ngejang ari nuan. Tang kami ka semak enggau nuan. Kami ka begulai enggau nuan. Kami ka nitihka nyembah nuan. Ari diatu nyentuk belama-lama. Laban nuan Tuhan kami, nuan Allah Taala kami. Nuan ti pun berekat, nuan ti pun pengidup, nuan ti pun pengelantang, nuan ti pun pemaik. Awakka mulia nuan, awakka pengasih nuan, pengerindu nuan menuhka tiap ruang bilik orang ke nunga nuan malam tu. Ka ngasaika pengerindu serega dalam sida. Terima kasih Tuhan, tu sampi kami. Dalam nama Jesus, Tuhan kami dah sampi minta semua tu. Amin. Amin. Selamat malam. Tuhan berkat kitai. Betemu baru ba minggu ke bukai. Haleluya.